Salat Idul Adha 1440 Hijriah di Masjid Ar-Rahman, Jalan Kampung Melayu Darat, Banjarmasin Tengah, nang dimulai pada pukul 7 lewat 15 menit Waktu Indonesia Tengah, dihadiri ratusan urang. Salat Id ini dilaksanakan di halaman masjid hingga menggunakan Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah. Salat Idul Adha 1440 Hijriah di Masjid Ar-Rahman, Jalan Kampung Melayu Darat, Banjarmasin Tengah, nang dimulai pada pukul 7.15 Waktu Indonesia Tengah, dihadiri ratusan urang baisukan Minggu 11 Agustus 2019. Seluruh umat muslim berbondong-bondong datang bersama sanak keluarga untuk melaksanakan salat Id bersama. Salat Id dilaksanakan di halaman masjid hingga menggunakan Jalan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم. ولا الضالين. Sementara itu, Haji Khairul Anam, S.H., M.Kes dalam khutbahnya menyatakan, wayah ini sebagian umat muslim dari seluruh penjuru dunia, dari beragam suku, beraneka budaya, bermacam warna, lalakian maupun babinian, berkumpul memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan ibadah haji. Mereka datang ke Tanah Suci memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun umat muslim lainnya nang belum bisa melaksanakan ibadah haji, ikut larut dalam menyambut hari besar Idul Adha atau Hari Raya Kurban. Bahkan seluruh umat muslim turut menggemakan kalimat takbir, kalimat tahmid sebagai wujud ketaatan wan pengakuan saurang hamba akan kebesaran wan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut Haji Khairul Anam, S.H., M.Kes, Idul Adha atau Hari Raya Kurban kada dapat terlepas dari kisah teladan nang digambarkan dalam Al-Quran melalui saurang nang mulia, yaitu Nabi Ibrahim alaihissalam, nang mampu menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mengorbankan anaknya Nabi Ismail dengan cara menyembelihnya. Namun pada akhirnya, tanpa diduga Allah Subhanahu wa Ta'ala menggantinya dengan seekor domba. Begitu luar biasanya ujian nang dialami oleh Nabi Ibrahim alaihissalam wan Nabi Ismail alaihissalam. Haji Khairul Anam, S.H., M.Kes menyatakan, bila seorang nabi pun mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi manusia biasa. Hal ini menunjukkan bahwasanya keislaman, keimanan, wan ketakwaan akan terus diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali kita berkumpul di halaman masjid ini. Apa yang kita renungi? Alaihissalam tentang perintah kurban, sebuah peristiwa yang sangat besar, yang penuh dengan makna tentang kesolehan, kepatuhan seorang hamba terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalankan perintah kurban itu. Sebuah kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang tentunya kita semuanya hafal. Dan kisah ini adalah sering diulang-ulang. Begitu juga di dalam Al-Quran, ayat-ayat itu selalu diulang-ulang. Nabiullah Ibrahim adalah pergi untuk menghadap Allah dan menyembahnya dan beribadah kepadanya. Pada saat itu tidak ada arah yang hendak dituju oleh Nabiullah Ibrahim. Akan tapi apa yang dikatakan oleh Ibrahim? Kami pergi menuju-Mu, ya Allah, ya Rabb. Engkaulah yang akan memberikan petunjuk. Begitu juga dengan kita.